E marama naita, ni bera sara tiko ga niu na vakabula tiko ga ni Viti kei na veiyasai vuravura ena nodatou veitalanoa na yakavi nikua, era waraki sara tiko kina na turaga iliuliu ni matabose ni yasana. Au sa na ikau sara tiko ga ena nodatou veitalanoa nikua e dua na matasere e vakarau sara tiko qo me ratou na vakatagitaka sara tiko ga e dua na sere, e votai sara tiko vei kemuni. Vaka tale ga kina vua na turaga na qasenivuli vakacegu. Vaka tale ga kina vei ira na luve i Lomaiviti era na vakarorogo tiko mai, au na qai vakabula sara tiko yani. Ia au sa solia tiko mada na gauna vei iratou na nodatou matasere. Vinaka vakalevu sara, sa donu vinaka. Vinaka vakalevu, ni bula vinaka naita. Ni bera ga niu vakamacalataka na inaki ni sere oqo na Senichel kei na Buli. Taumada au via vakamacalataki au mada. Au na yacaqu o Enoke Katia, au cauravou ni turaga ni Raiviravi Matuku mai Lau. Au a susu tu ga mai na Qaidamu mai Koro. Vinaka na sere oqo na Senichel. Na marama na tinaqu dau tei senikau. Loma saka ni loma ni nona senikau, tubu tiko kina e dua na vunijale. Vaka ni jale e dau sega vakadua na dua na yabaki me vakaraitaki ni sa voleka na siga sucu. Vei gauna kece dau lai siga sucu yani na Nasau, na Masta Etoni Yalote, dau lai gunu yaqona tiko yani na Qaidamu vei noqu ta. Sa mani nona tekiteki voli ena veisiga na Senichel. Sa mani nanuma o koya me sa buli e dua na sere me vakananumi ni gunu yaqona ena veisiga kei na kena tekiteki na Senichel. Sa mani buli na sere oqo na Senichel. Sa mani nanuma o koya me sa lai vakasikataka yani vale vei noqu ta. Sa mani ratou lagata yani, na ratou mani lagata na voqa ni Delai Dokidoki. A kena iliuliu tiko o Masta Etoni Yalote. Ia nikua ratou sa na laga sere, lagata tiko na matasere mai na Qaidamu, tou na Seda. Ia na sere oqo, sa kerea me sa votai tale tiko ga vei Fugawai na nona siga sucu tiko nikua, vakabibi tale ga vei kemuni. Vinaka vakalevu. Isa, vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Rogorogo vinaka na domomudou na turaga ni na qai damu. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, rogorogo vinaka dina na nodratou sere, na dua na matasere ena koro na qai damu ena yanuyanu o Koro. Ni kakua ni leqa, ni oti tale na veitalanoa nikua, eratou na sema tale mai me na mai dua tale na nodratou sere. Kena ibalebale vei kemuni na mai vakarorogo nikua, ni kakua ni dro koso, ni tiko. Ni na vica tale na nodratou sere eratou na lagata ena kena mai vakacavari na veitalanoa nikua. Totoka vakadua. Vaka sara ga tou tu mai na loma ni koro mai na qai damu ena yakavi vinaka nikua, turaga naita. Vinaka vakalevu sara naita Joseva Sega Nakete, na nomu kauti iratou mai na matasere totoka oqo. Vinaka, vinaka vakalevu. Isa, totoka. Ni bulabula vinaka tiko. E vaka sara kina, au sa veikidavaki sara tu ga ni ra na qai sema sara tu mai na iliuliu ni matabose ni yasana ena vuku ni nomuni porokaramu vinaka oqo ena yakavi nikua ena bula vinaka kei na marau. Au cavu saka tiko na vosa ni vakabula ena vukudra. Au sa vakabula saka tiko yani kei vei kemuni, vaka saka tale ga kina ki vei ira na wekada era vakarorogo saka tiko mai na yakavi nikua. Au sa vakabula saka tale tiko ga ki na nodatou tikina, loma saka ni tikina vakaturaga 12. Ratou saka na turaga bale ki Lomaiviti. Au sa vakabula saka tale tiko ga i Nasova, era vakarorogo saka tiko mai na yakavi edaidai. Marama naita, au vakabula tiko vei ira na gone ni Lomaiviti era tu ena veiyasai Viti, ena vuku ni itavi duidui era lai veiqaravi kina. Ka sega tale ga ni ra guilecavi o ira na gone ni Lomaiviti era tu saka yani ena veiyasai vuravura. Au sa veikidavaki saka tiko yani vei kemuni, vei ira, ena yakavi nikua, ena vukudra na iliuliu ni matabose ni yasana, ni ra na qai sema saka tiko mai. Ia saka na vosa ni vakabula, na vakavinavinaka. Au via cavuta na vakavinavinaka ena ni oti na nodatou veitalanoa ena macawa sa oti. Au raica na levu ni gone ni Lomaiviti era sema mai. Au sa raica dina na nodra gagadre ni ra vinakata me ra kila na cavuikalawa se na veivakatorocaketaki sa qaravi saka tu ena loma ni yasana ka vakaitavi saka kina na matabose ni yasana kei na noda matanitu. Au vakabauta ni koya saka ena lewe saka tiko beka ni nodatou veitalanoa ena yakavi nikua, keirau na saga me keirau na cereka yani vakamalua ki vei kemuni me ra na kilakila saka tiko mai kina na kena matailalai ni datou na qarava saka yani na nodatou veiyanuyanu. Ia saka beka na vosa ni vakabula, ni bera ni daru gole ena veitalanoa, au vakabauta sa ra na qai sema saka tiko beka ga mai na iliuliu ni matabose ni yasana. Au solia lesu saka tu mada vei kemuni na gauna. Vinaka. Isa, taura na gauna oqo meu vakavinavinaka vakalevu vei kemudou na mata ni matabose ni yasana o Lomaiviti, ena vuku i keitou tiko na lewe ni timi ni Talanoa with Doctor T, keitou marautaka sara vakalevu ni dau curu rawa mai na neitou porokaramu ena vula oqo, me vaka ni ra kila tiko na lewe ni vanua ni na vula i werewere e nomudou vula saka tiko na wekada mai Lomaiviti. Sa ka ni marau vei keitou ena nomudou ciqoma na neitou kerekere malumalumu mo dou curu mai na porokaramu oqo ena vuku sara ga ni veivakararamataki. Totoka vakaoti na veitalanoa e yaco ena macawa sa oti, ena kena mai vakamacalataki tiko na veituvatuva eso dou a sa tuvana oti mai na 2018 kei na 2019, 20, 21, ka sa na mai vakacavari tiko na ituvatuva oqo ena yabaki mai oqo, ena 2022. E sa ka ni marau dina ena nomudrau gole mai na turaga, mo drau mai vakaitavi ena kena mai sema na veitalanoa e tiko ena matabose ni yasana o Lomaiviti vata kei ira saka na lewe ni vanua, kei na 12 na veitikina kei ira kece na kena isasavu era tu ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura ka ra sema tiko mai ena parokaramu oqo. Dua na ka na levu ni vakavinavinaka era gole mai, era tukuna na nodra marautaka ni rawa vei ira me ra rogoca sara ga ka ra raica na kena iyaloyalo koya vakaraitaki tiko na ituvatuva ni tuvatuva ka e sa biu voli mai ena vuku ni yasana o Lomaiviti. Dua na ka na neitou marautaka na lewe ni timi ni rawa vei kemudrau mo drau lako mai nikua. Ia sa tiko tale na ituvatuva mo drau na lako tale mai ena macawa ka tu mai ena kena vakaoti vinaka na nomudou ituvatuva ni veitalanoataki tiko ni tuvatuva ka se na strategic plan ni yasana o Lomaiviti mai na 2018 kei na 2022. Vinaka, vinaka vakalevu sara naita na nomuni sema mai. Au kila ni sa mai yaco tiko na noda veivosaki se na noda veitalanoa ena macawa sa oti ena ikava ni duru ni yavu ni duru ni veivakatorocaketaki se na ikava ni pillar ni veivakatorocaketaki ni yasana o Lomaiviti. A datou a sa tekivu tara sa tiko mai ya. Kevaka o ni vatara, rawa ni datou tekivu saka i kea. Me datou na qai tara saka tiko yani vakayadudua na veiyanuyanu, rawa ni datou ni lesuva tale mada na ka me baleti Ovalau Moturiki. Me oti tou sa na qai saga me tou tara yani ena loma ni dua na aua oqo na ka me baleta na veiyanuyanu. Ena loma tale ni dua na aua ka tarava, me ra qai vakamacala tiko na turaga na iliuliu ni matabose ni yasana ena vuku ni pila naba rua ni veivakatorocaketaki ni yasana vakaturaga Lomaiviti, sa i koya na kena tokoni na vuli kei na tiko vinaka. Kevaka sa donu vei kemuni, au sa na qai kerei kemuni ga mo ni qai biuta cake tu ga mai koya na itaba se na iyaloyalo ya koya datou a raica saka tiko na macawa sa oti. Donu. Donu vinaka. Sa na biuta cake qo. Okay. Sa na wasea yani qo, e? Sa na gole sara vei na kena daru qo, e, koya e laurai tiko na macawa sa oti, koya qo. Na. Qo sa na veiyanuyanu. Sa donu beka qo? Qo sa qo. Naka. E, marama naita, ra tiko na noda ra vakarorogo sara tiko mai na yakavi nikua. Na ni bera niu vakacavukataka vakadua na ka me baleta na veivakatorocaketaki me baleti Ovalau vata kei Moturiki. Au via vakaraitaka saka vei kemuni ni bikeni, ni bikeni ni veivakatorocaketaki ena ruku ni mataka vou ena loma saka ni yasana vakaturaga Lomaiviti na yanuyanu vakaturaga Ovalau. Au cavuta na vosa oqo ni bikeni o Ovalau, na kena tauni o Levuka, oqo saka na idusidusi. Na idusidusi ki Lomaiviti, na vanua me na vakanamata mai kina na ituvatuva ena buturara ni veivakatorocaketaki, ni da raica vata na veika sa rawati tu ena gauna oqo. A ra sa vakamacala oti saka tiko na iliuliu ni matabose ni yasana ena macawa sa oti ena vuku ni me baleta na tauni mai Levuka, na ka e kilai kina na tauni mai Levuka ni oya na matai ni tauni, matai na isevu ni tauni ka tauyavutaki e Viti ena gauna oya. A yacova saka tiko mai na gauna oqo, se tiko saka tiko ga na tauni mai Levuka. Ia na ulutaga saka au na vosa saka tiko kina ena duru naba va ni veivakatorocaketaki ena ruku ni mataka vou sa i koya na na kena tokoni na veivakatorocaketaki ka sema ki na draki veisau. Oya saka beka ni na rogoca na noqu ivakamacala, niu na vakamacalataka ruarua saka tiko na veika kece sa qaravi tiko ena ruku ni ulutaga oqo, na veivakatorocaketaki kei na draki veisau, ena loma saka kei na nodatou veiyanuyanu kei na nodatou veitikina. Ni na raica saka tiko mai na marama naitaki, kemuni na noda, ni o ni na sarasara saka tiko mai ena vatavata oqo na veika kece, na veika kece sa tu mai Ovalau e toka qori ena i cake, ena yasana imatau. Me vaka na koronivuli, na valenibula, na tikotiko ni nasi, na rara ni waqavuka, me vaka ra talanoataka saka tiko na iliuliu ni matabose ni yasana. Vata na wavu, tiko tale ga na kena wavu, e rua tiko na wavu e qaravi Ovalau. E dua tiko mai na tauni, ka dua saka tale ga e tiko e Buresala. E tiko tale ga kina na tikotiko ni matanitu liu ena loma saka na nodatou yasana vakaturaga o Lomaiviti. Era tu tale ga kina mai na tauni mai Ovalau na kena otela. Ia, na ka, na veivakatorocaketaki koya sa qaravi saka tiko mai Ovalau, meu lesuva ki na ka me baleta na kena, na ka me baleta na gaunisala. Au vakabauta ni levu sara na vakatataro basika saka tiko ena marama naita, au sa kerekere me ra se veikidavaki ira mada ga mai na iliuliu ni bose ni yasana ni bera. Sa donu, donu vinaka. Ni bula, ni bula vinaka na turaga liuliu ni matabose ni yasana. Qasenivuli Valiavu, ni bula. Tou sa veirogoci tiko beka? Sa rogo vinaka saka. Ia. Me vaka ga na macawa sa oti, era qai yavala ga na Davuilevu, na Ratu ka Davuilevu, sa qai rawa na ka. Au vakavinavinaka tiko ni sa tekivu rawa na veivosaki. Au kerea tiko vakabibi sara na nomudrau veivosoti niu qai sema bera tiko yani. Ni sa koto na ituvatuva ni veika kece sa vakabula tiko na matanitu vakacakacaka. Au via vakavinavinaka ga vei iratou na matasere ko ratou sa vakaitavi oti ya. Totoka dina na domodratou. Au nuitaka ga ni na qai rawa ni dua beka na ka ni vakavinavinaka e lako vei iratou ni sa laveti na vakatatabu. Ena vukudratou. Donu vinaka. Italanoa na macawa sa oti, Tarisi, e levu sara era qai taro tiko mai me baleta tiko ga na ituvatuva levu oqo, na ituvatuva ni mataka vou kei Lomaiviti. Ia, da na qai biuti tiko ena ivolamata ni drau ni veva ni yasana o Lomaiviti. Me matata kina, rawa tale ga ni lako tu na kena veitalanoa. E vica tale ga na kalawa sa koto e liu me vaka ga na lalawa tale ga vakacilavi tiko mai na veitalanoa oqo. Ena dua na gauna e muri sa na qai dua kina na forum ni yasana o Lomaiviti. Me vaka sara ga oqo me ratou host-taka toka mai na Sova, ka me keimami qai veitalanoa tiko yani ena vuku ni ulutaga lelevu oqo ni na qai tasereki tiko vakamataliai ena veigauna mai muri. Ia me vaka ga ni sa tekivutaka tiko o matanitu vakacakacaka na veitalanoa, au nanuma me sa toso sara tiko yani na ulutaga oqori na kena vaqaqacotaki na isema ni matanitu ena cakacaka ni veivakatorocaketaki kei na draki veisau. Ni bera ni qai lai tarai na duru tarava, ni qai bera ni sa na baci vesuki rau tale na gauna na veivugoni ena bogi nikua. Ni bera ni na, au vakavinavinaka tale tu ga naita ki vei ira na vulagi o ni sa sureta ena loma ni macawa sa oti. Sa dua na ka talei na nodra mai wasea, e cava beka na kena ivosavosataki, e vakamikamicataka sara ga na ituvatuva raraba kei Lomaiviti. Ka yaco tiko mai na yakavi nikua vua na marama minisita vakacegu o Taufa Vakatale. Dua na ka talei. Ka au nanuma ni e vakarabailevutaka tiko ga na ulutaga. Ka so na ivakadei ni ulutaga ni keirau na via vosa tiko ena vuli, keirau na via vosa tiko ena veivakatorocaketaki, ena vakatubu ilavo. Sa ra mai vosa oti tiko na vica na kena dau. Sa ra vukea sara ga na vakararamataki ni ulutaga oqo. Sa na solia tiko mada ga vua na matanitu vakacakacaka me sa semata tiko ga yani na ulutaga sa tekivu rawa tiko na yakavi nidai. Sa donu saka. Vinaka vakalevu turaga na liuliu ni bose, marama naita, au vakamacalataka tiko na na tuvatuva ni, e dua na ituvatuva na kena vakaraitaki na kena ta na gaunisala. Na ituvatuva vakamacalataka saka tiko na macawa sa oti ena ruku ni mataka vou. E nona itavi saka na matabose ni yasana me lai caramaka, me caramaka na kena gaunisala ni veitalanoa me yaco sara ina loma saka na nodatou veidela ni veiyavusa vakaturaga. Ia, sega wale saka ga ni cava kea, marama naita. Na ituvatuva ni mataka vou e tuvani saka tale tu ga kina na ka me baleta na vakatubu iyau. Ia, keitou, keirau, era na qai vakaitavi tiko beka kina na iliuliu ni bose ena macawa lako mai. Na ka au via vakaraitaka ni qo e dua na kena ivakaraitaki. Ni kevaka me lai qaravi na gaunisala, na vakanananu se na cavuikalawa vou e tiko na matabose ni yasana. Sa i koya na kena lai tauyavutaki na qereqere, na qaqe ni qereqere. Me nodra sara ga na itaukei ni qereqere. Ia, turaga na marama naita, ia na kalawa vou. Ko na cavuikalawa vou, ko sa kalawa sa tiko na qo na yasana vakaturaga o Lomaiviti. Sa vakayacori kece saka tiko na veitalanoa kei na nodatou veiyanuyanu. Sa tiko saka kina na cakacaka vata kei iratou na Fiji Road Authority. Ni kena sagai me vakataucokotaki mai na cakacaka oqo. Ia e levu sa tiko kina na bolebole. Baleta ni yalava vou. Yalava vou saka tiko ni yalava vou saka tiko ni veiqaravi. Na levu saka tiko na kena lomatarotaro. Ia, ni sa tuvani oti saka tiko na ruku ni mataka vou. Oqo saka e dua na ituvatuva ena vakanamata saka tiko kina o Lomaiviti. Na kena lai vakataucokotaki saka tiko mai me vaka e dua na kena ivakaraitaki oqo. O ni na raica na ka me baleta na teitei. Na teitei saka, marama naita, sa dau qaravi saka tiko na nodra butu na veikorokoro kei na kau tiko mai na bose ni tikina. Dau qaravi saka tiko na butu vakavula. So era butu vakavula tolu. Ia, na kena itukutuku saka e dau qai mai rogoci ki na bose ni tikina. E ka matalau ni da curuma saka tiko na nodatou veimatabose ni tikina vakaturaga. Ni da mai rogoca saka tiko kina na tuku ni nodra butu kei na veika sa rawati ena dela ni qele kei na teivaki saka tiko na vanua, na yaqona, na dalo, ia, me vaka saka ga ni vakamacalataka saka tiko vei kemuni na draki veisau. Oqo e dua na ulutaga levu qarava saka tiko o Lomaiviti na gauna oqo. Baleta na kena raici na iyaubula ni nodatou loma ni yasana me rawa ni sotava na veivakatorocaketaki ena veigauna sa tu ki liu. Na kena ivosavosataki saka beka na sustainable development. Ni laurai saka tiko na draki veisau. Marama naita, levu na veivakatorocaketaki e vakayacori ena loma saka ni nodatou yasana na veigauna sa oti. E dua saka na tikina oqo e guilecavi tu. E vaka me sega soti ni dau nanumi sara tu vakavinaka. Kei koya na kena dau laurai na draki veisau. Me dau laurai na draki veisau me vakarautaki vata kei na kena ituvatuva me veiganiti kei na ituvatuva ni veivakatorocaketaki. Koya me rawa ni cici balavu kina na veivakatorocaketaki kei na veigauna sa tu ki liu. Au kaya saka tiko, niu kaya saka tiko me baleta na teitei. E dua na leqa levu a mai sotavi, a mai raica na matabose ni yasana ena 2018, sa i koya na kena, na levu ni, au kaya saka tiko ya, ni sa levu saka tiko na kena teivaki na vanua ena ka me baleta na teivaki ni yaqona na ivoli. Ia, ni lako ki na food security, qo saka e dua na malumalumu levu e tiko ki na loma ni nodatou yasana. Keitou sa qai vakavinakataka saka tiko mai qo mai na 2018. Sa qai sema saka tiko ki na nodratou veivakararamataki se nodratou veivakasalataki na tabana ni teitei me baleta na food security, qai semati mai kina ko na kila ka makawa vakaviti. Ia saka na ka me baleta na teitei se na food security. Qo saka, marama naita, na ka me baleta na teitei, au sa vakamatara saka tiko me baleta na gaunisala. Ia, me vaka saka ga au sa kaya saka tiko, o Ovalau na bikeni. Na bikeni ni veivakatorocaketaki kei Lomaiviti. E idusidusi. Keitou kece na vo ni veiyanuyanu ni wai, keitou na rai saka tiko mai Ovalau. Keitou na rai saka tiko mai Ovalau me idusidusi. Me vaka saka ni o ni sa kila ni na 2016 a lai qaravi kina na kena, ko na kena na World Heritage Site. Na 2016, a vakamatanitutaki saka beka kina oqo, au kila ni a tutaki tale beka kina na nomuni cau. Au cavuta saka tiko kina na vakavinavinaka ena vuku saka ni itavi levu oqo. Oqo e dua na cavuikalawa levu na kena mai vakadeitaki e vuravura na World Heritage Site me dua vei ira o Ovalau. Ena vica vata na site koya tiko mai Ovalau. Au kila rawa ni ra vakamacalataka mada ga vakalekaleka kina na iliuliu ni matabose ni yasana ena vuku ni ka me baleta na World Heritage Site, ni a ra vaka tiko saka tiko ga kina na kena, na siga lai dolavi kina na soqo oqo. Turaga saka na liuliu ni bose. Isa. Vinaka, vinaka, totoka, totoka vakaoti na veiwasei. Vinaka vakalevu Tarisi, vinaka vakalevu na kena sema tiko mai me dua ni na noqu ivakararamataki me baleta tiko na heritage mai Levuka. Sa kena vosa rawarawa ga na heritage, e? Ia. E ulutaga rabailevu oya, baleta ni kovuta sara tiko ga na nodra vakila mada ga taumada na toka e dela ni yavu, cava sara mada na ibalebale ni heritage. A cava tale ga na taro levu sara ga era dau taroga tale tiko mai ena bose ni yasana. A cava e kauta mai vei keimami ni sa mai heritage qo Levuka? Me sa okati vaka heritage. E dua na taro levu, tarogi sara tale tiko ga na gauna qo. A cava e bolei tiko kina na bose ni yasana me vakasavuya vakavinaka na kena itukutuku. Keitou vakavinavinaka ki na tabana qo ni sa vakasavuya oti tiko kina, vakabibi tiko e Ovalau kei Moturiki, ki na bose vanua ni yanuyanu o Ovalau kei Moturiki. Na kena yaga kei na nodra cau tale ga na lewe ni vanua. Me baleta tiko na vakasama ni kena maroroi o Levuka, na vakasama ni heritage. Qo e rawa ni da kaya e dua na veivakatorocaketaki ena tara tiko na veika era, me vaka keirau sa kaya tiko na macawa sa oti, na kila ka iTaukei, baleta o Levuka vata i koya ena dua na pakete, sa o Levuka ga, e? Na veivale makawa tiko kina, na veiyavutu makawa. Ia na biuta na koro na tauni o Levuka, mo sa gole vaka ki na tikina o Levuka, se mo gole sobu ki na qali vakabau. Sa na duidui kea na veitalanoa me baleta na vakasama ni heritage. Ni malemale na via lai kovuta tiko mai na, me vaka keirau sa kaya tiko na macawa sa oti, na kila ka iTaukei, na vuku iTaukei, na cakacaka ni liga, na veika eso e tu, e. Au sarava tiko ga e dua na itaba vakau tiko mai na mata ni tikina o Nasinu ena bogi rua, ni sa lawa tiko na ibe ena valesoqo mai Narocake. Au vakabauta tiko beka ya mai na Tokalau se mai dua vei iratou na koro na tikina o Nasinu. Oti sa lai dua sara tiko na yaqona me ratou vakavinavinakataki kina na marama, a ratou tale tiko. Ia, au sega ni taura rawa tiko e kila ka, ia, da vakavinavinaka ga ni ratou sa rawata, rau taba tiko mai, e qai cavu tiko mai, o rau na qavuni marama, rau sa vo e Narocake. Rau na vosa levu ya na qavuna, e? Dua e qavui dua nona sote, dua tiko ga nona sote. Ia, da vakavinavinaka ni vakau tiko mai mata ni tikina o Batiki, mata ni tikina o Nasinu. O Losio Qanivalu na itaba ya me keimami bau raica ni rau se tiko eso na vuku iTaukei ena noda veikorokoro. E cakacaka levu tiko qo na kena semati na heritage. Ena vakasama mada mada ki na veikorokoro ena yanuyanu vakaturaga o Ovalau, na taro levu e tiko. Na cava me keimami cakava? Ia. Au qai muri tale tiko mai dua na taro levu sara, Tarisi, ni ratou taroga mai. O cei na vakailavotaka na ka keimami na cakava? Baleta na gauna oqo sa na kila tu ni na lai vinakati me caka eso na ka me vaya, sa da na via taroga tiko ga mai na sisiveni me vukea na kena cakacakataki. Sa lako vata tiko kei na gauna da sa toka kina oqo. Ia, au via vakaraitaka ga e dua na kena ivakadinadina vinaka ni kena rawati na cakacaka levu oqo na kena vakavoutaki na Prince Charles Bure mai Nasova. Ena gauna a lai tavo yani kina heritage, eratou vakaitavi kina na veitikina e Ovalau, ka ratou cakacakataka, qai vakailavotaka beka ga na heritage na kena lai kau mai na iyaya. Ia sa dua na vuli levu sara mada ga ena cakacaka ni kena yavutaki tale na bure mai Nasova, ena sorisoriti, ena bukibuki, ena kena ta na kau, ratou vakaitavi tale ga kina na wekadatou na mai Viro, na turaga na Tui Ono, na kena cakacakataki na cakacaka oya. Ia. Ena vakasama tiko ga ni raici lesu o Levuka me heritage, ena rawa ni dau vaka tale tiko ga qo na taro o Tarisi. Keimami sa via toso i liu. Na cava tale qo? Se baci cava tale mai qo me kauti keimami mai muri. Baleta e dua tale tu ga na bolebole levu kea. Na nodra vakararamataki sara tiko na lewe ni vanua. Ko qo sa qai vakaitavi tiko kina na valenivolavola yasana kei iratou na veimataisoqosoqo tale ga eso. Me ratou lai tukuna vakavinaka sara tiko na veikorokoro. Qo na kena inaki ni kena maroroi na veika eso e tu noda veikorokoro. Au taura dua na kena vakaraitaki, Tarisi. E dua na meke tiko mai vei iratou na neitou mai ra, mai na Qaliduna, mai Tavia. Na Seasea ni Kula. Qo, au qai bau kila ni na so lai vakavulica yani me vakawasa tu na oti tu ka Tarisi vei kemuni. E neimami a lako na lai meke i Australia na dola ni Opera House. A lai vakavulica yani vei keimami na vuli qase. Noqu ravi tu na vu ni sara, tu kina kau vakanananu. Na meke ni vava na kula. Ia ni da raica ni sa meketaki, sa rauta ga koya e tu donu nona bula. Eda druka na gauna ya ni ra meketaka na kena marama dina. Mai na vei iratou na Qaliduna mai ra, Tavia, Rukuruku, kei Yaravudi, nodratou meke tiko na, ia au lai vakataroga tale tiko i Levuka. Ena noqu dau lako tiko, niu sa sega tiko ni raica me meketaki na meke ya, neimami dau soqo e loma i Viti. Era qai tukuna tiko vei au ni se otioti ni gauna se meketaki kina, ni ra se bula na Radini Levuka, Radini Levuka Declare Rokotunaceva. Ena bose, dua sara na bose ni yasana caka ena Tokalau. Ka ra lai dolava yani na turaga na minisita ni veika vakaitaukei na gauna ya, Ratu Sir Penaia Ganilau. Ia se otioti sara ga ni gauna era sa meketaka kina na Qaliduna. Ia, e so na ka e tu. Ia na gauna qo, na gauna na tavo kina na heritage mai Levuka, ratou sa mai meke ga kina na turaga na Ratu mai Moturiki. Na meke i wau ni vanua. Ya tale ga e dua na meke kaukauwa, meke dina ni vanua, nodra meke na gone turaga na Ratu mai Moturiki. Ni a tukuna tiko mai na macawa sa oti ni 11 na koro mai Moturiki. Qai vakasamataki me sa vuli meke na 11 na koro, na kena cakacakataki me rawati. Eratou a vakabulabulataka sara ga na tabana ni tovo, kei na volavosa, kei na heritage qo, eda vakavinavinaka ni rawati mai oya. E tu tale levu na ka, e dua tale na bure levu eratou kaya tiko mai Bureta, na yaca ni bure ya na Waqavanua. Nanumi tu me na qai bau lai caka tale na kena tovolei me vakabulabulataki tiko kina na kila ka iTaukei, ni da semata vata na veivakatorocaketaki ni matanitu kei ira tale ga na toka mai. Ia, e rua na yasa ni koini, na nodra itavi na toka mai vanua kei na itavi ni matanitu. Au vakavinavinaka tiko Tarisi, nodrau mai vakamacala tiko i Soa, Kalou mai Ra, ena macawa sa oti, kau vakavinavinaka tale tiko ga ni na qai lako beka mai o Professor Patrick Nunn. Patrick Nunn. Nunn. Ia. Me na mai vakaitavi ena vuku ni ulutaga qo. E dua tale ga na professor a gole mai na yabaki sa oti Tarisi, au se tiko na tabacakacaka ni vuli, a qarava nona research. Au vakavinavinaka vei John, Ratu John Balenivalu, turaga mataqali. O Professor Dudley Gardner mai Wyoming University. Keirau a mai salavata sara e Viti, keirau a lako i Levuka, dua na vakadidike a lai cakava i kea o koya. Baleti ira tiko na China ra tiko mai Levuka. Sa dina. Vakadidike, lai vakadidike tale ga ena dua na vale ni bulukau makawa, ka rairai tiko beka na yasa ni valenilotu mai Qereqere, Saint James, e? Na gauna qo. Ia, au taleitaka vakalevu nona mai vakadidike, a cava, au taroga vua, a cava mai vakadikevi ira kina na China. Ia. Ra tu qo e Viti. Ia lako sara mai Wyoming, mai Merika, e? Vanua batabata dina. Dina. Keitou sema vata kina kei Ratu John e mataqali Balenaivalu, turaga mai Wainibuka. Ia. Turaga ni Nauluwai. Nauluwai, oh, ia. Nauluwai, e? Balenaivalu. Ratu John Balenaivalu. Balenaivalu. Okay, rau lai vakadidike, au mada ga au marautaka sara ga na lako yani, levu tale na ka e qai bau lai kila kina baleti Levuka. Keitou lai oti kece na ibulubulu mai Levuka. Au sa tukuna vua, ai, qarauna de dua e mai vaqara tale so na sui makawa i ke. Na yaca lelevu sara ga na Hongbi, Ka qai semati ira vata yani na era tiko na veiyasai Lomaiviti tale eso. Mai Koro, mai Gau, me vaka au a vakaraitaka tiko ena macawa sa oti. Keirau qai mai tini tale meu bera ni soli lesu tale na gusu ni vosavosa vei matanitu vakacakacaka. Keirau qai mai tini na bulubulu ni jaina i Suva. E dua na ka levu qai mai kila e kea, Tarisi, ni keirau mai vakaraica na Old Chinese Cemetery, e? Cemetery. E Suva. Ni o ira era bulu mera qara kece i wasawasa. Au qai bau kila kina na italanoa ya. Keda da kila tu noda ibulubulu vakaitaukei eda vakanaulu kina idromudromu ni siga, e? Io. Io, ira mera qara tiko i wasawasa. Au sega ni mani vakataroga sara vei Professor Gardner se cava na kena ibalebale. Nodra bulu mera qara i wasawasa na China. Ia vakalekaleka ga Tarisi, keirau vakavinavinaka tiko baleta ni kovuti tiko qori na heritage o Ovalau, vakabibi tiko Ovalau. Ia, sa na kovuti tu mai kina dua na yanuyanu makawa toka ga qori o Moturiki. Io. Na yanuyanu makawa dina o Moturiki, na kena italanoa e tu, e? Au a vakarorogo tiko vei so na macawa sa oti, keirau qai veitalanoataka tiko e dua na italanoa ni sa oti na nona vakaitavi, au a qiri tiko vua, keirau veitalanoa. Dua na italanoa levu e tu i kea ni dau dua e lako i Bau e liu mai vei keimami mai Lomaiviti, ena lai vakawaqabuka i Moturiki, e. Sa na raici mai Bau, sa na qai lako mai na talatala me mai tarogi se o cei e via lako yani. Cava nona inaki. Ia, e a mai caka tale ga vei Sir Hakluyt Robinson ni sa vakarewa oti na kuila. A qai via lako i Bau o Sir Hakluyt Robinson. Qai dewa vaya i Moturiki ena nodra ivakasala na turaga na Vunivalu ni ra se bula tiko na gauna ya. Sa qai lai waqa i kea na buka. Waqa na buka mai Moturiki, sa qai qo na waqa voce, au tukuna tiko qo Tarisi, sa ra qai voce mai, voce mai Bau, sa ra qai mai taro. O cei? Era qai tukuna na qase mai Uluibau na turaga na kovana e via lako yani. Era qai suka tale. Sa qai lai lako mai na ilakolako ni Cavuikelekele. Au vakasamataka tiko qo Tarisi na maliwa mai Bau mo yaco i Moturiki, e? Me sa qai mai caka na Cavuikelekele. A beka na veivakadonui vakaturaga. Sa qai gole o Sir Hakluyt Robinson me gole i Bau ena imatai ni gauna ni sa vakarewa oti na kuila. Au biuta tiko ga yani so na italanoa qo, baleta ni Ovalau kei Moturiki, ra dau kaya tale ga Tarisi, e dua na vosa au dau keirau veitalanoataka kei na chairman ni Bose ni Yasana Vakacegu, Atunaisa Kalomaira. Ni o Ovalau e na garrison, na garrison ni Ratu Cakobau. Na gauna ni valu, e? Na garrison ni Ratu Cakobau. Na nodra kauta mai na nona tamata ivalu mai na veiyasai Viti, me ra mai tiko e Ovalau, ni qai dau vakacibi ivalu wavoki baleta ni Ovalau e vakati tu vaka nona garrison. Nodra cava beka na kena vosa vakaViti, nona bai ni valu, ra dau kina tu kina nona tamata ivalu. Me ra qai dau veilakoyaki. Era sa rai Toga. Era dau lako tale ga mai Toga, era cabe i Moturiki, ni bera ni ra gole i Bau. Ia, na ulutaga ni heritage, keitou marautaka ni sa toqai kina o Levuka, kilai kina o Levuka. A kerei tu ga na veivosoti ni o ni dau lako ni Levuka ni sa vaka sa makawa tu ga o Levuka, e. Ia sa koya na ka ena kilai tu ga kina o Levuka ena veigauna tu e liu, okati kina na itikotiko ya mai Nasova, na itikotiko kilai levu o Nasova. Ena ka baleta na soli kei Viti ki Peritania, na kena bera ni soli, toka tale ga o Draiba, na matai ni bose ni yasana ka caka e Draiba. Sa toka ga kina na vale ni bose ni yasana. Ena loma i Levuka, Tarisi, o ni na kila vinaka, o kemuni sa vakadidike vakalevu sara, e. Keitou ma dau cibi tu na kai Lomaiviti ni tu sara ga e loma i Levuka, ni da gole cake na Marist Convent. Dua na ivakananumi kedra na gone ni Lomaiviti ka ra lako ena imatai ni valu, na 19 17, e. Vata kei na turaga na Talai sa Bale. Ia e toka na delana mai Niukabe, na kedra ivakananumi na turaga ni valu, ko ra, ko na sotia vavalagi era a gole Varanise. Au a dua e veiwalitaka vei au. O ratou na digitaki qo na 19 17, era tu a lakovi nodratou veikorokoro. Au sa bera ni vosa, sa vosa tale e dua, e dua ga na turaga ga wekaqu vale ga mai Levuka. Sega, qo ira na kai waqa. Au meta na gauna ya sa sega ni dua e lako na veikoro, qo ira na kai waqa qo. Ira era sotasota ga mai Levuka beka ga, kele tu ga ke so na waqa lako mai Gau, lako mai koro. A mani tarogi yani, o cei vei lako i Varanise? Sega ni macala ra kila tu vei mai Varanise se sega, e? Dina sara. Ia, veiwali ya, vakawati taleitaka sara, e rairai veiwali dina. Baleta ni gauna ya, Tarisi, o ira ga na imatai ni turaga, marama ra biuta noda veikoro, o ira na lako na ivalu. O ira na kaiwaqa, ni vosoti au. O ira sara ga qo na imatai ni vakaivava, na imatai ni qai mai tovolea na English cut e Suva, na imatai tale ga ni qai vaka overall, na imatai tale ga ni vaka na kena itorotoro sa tu na gauna qo. E dua na ka beka ga, Tarisi, ni bera ni balavu tiko noqu vakamacala tikina qo, baleti levu. O yau e dua na ka au na via taroga rawa, de so ena vakarorogo tiko mai. Ke ni raica tiko na itaba makawa, ni ra dau soqo na noda qase, dau levu ira e vakataro se ka kini ga. Ka sa bera beka na isulu vataga ena gauna ya. Na vata na isulu vataga rairai qai mai vaka, qai mai cava beka. Tekivu tokara ga na turaga na Talai sa bale mai na tiki dua ki na isulu vataga. Ke ni raica tiko so na itaba makawa, o ira na lesu mai Malia, lesu mai Solomoni, qo e dua na isulu ra kauta me nodra isulu ni lako na veikorokoro, nodra isulu tale na lako na soqo. Na taro se kaki kei na kena sota. Ra kauta mai na ivalu, sa ra bau mai tokara tale ga na sega ni lako na ivalu, sa mai levu sara na ka ra va. Ia na pet ni sulusulu ka kauta mai na gauna ya. Kau vakavinavinaka tiko ni o Lomaiviti, ki na matanitu, ki na tabana oqo ni kauwaitaka tiko na nona veisiga sa oti ni sa lako tiko mai na toso ni veivakatorocaketaki. Me nanuma tiko o Lomaiviti, e tu kina so sara na itukutuku lelevu baleti Viti, ka ra na dau lakova yani ka ra lai vulica tale ga na lewe i Viti. Vakabibi sara tiko mada ga o keimami ga mai Lomaiviti, me keimami kilai Lomaiviti sara tiko ga kina vakavinaka. Na vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Na vakalevu naita. Au tomana meu vakacavara na ka me baleti Ovalau. Au kila ni na kila sara tiko kemuni na marama naita vata kei so tale beka ga era vakarorogo tiko mai na yakavi nikua na ka e vakatokai na Lomaiviti Natural Resource Management Plan. Qo e dua na ituvatuva ratou a vakarautaka na WWF, a mai tavoci ena bose ni yasana ni 2015. Donumaka saka tiko ni ra se vunivola tudei saka tiko beka o Savenaca Kaunisela. Au rawa ni ra qai vakadodonutaki au kina na turaga na iliuliu ni matabose. Ia, au laveta saka mai na tikina oqo baleta ni veivakatorocaketaki ena loma saka ni nodatou yasana i Lomaiviti. Oqo saka na kena bai. Au kaya saka tiko, oqo saka na bai ni veivakatorocaketaki i Lomaiviti me maroroya na veika kece e qaravi na veivakatorocaketaki. Oqo ka e dau tiko me dusidusi. Ni tarai na veikau, ni tarai na iqoliqoli, e sa virikotori kece tu ena Lomaiviti Natural Resource Management Plan. E vitu tiko beka na thematical areas, e vitu tiko beka na yavu ni veiqaravi ka vakatututaki ena ivola itukutuku oqo. Mai na vitu na yavu ya, me 43 na activities ko na itavi me qaravi kina. Ni vosota niu sega ni rawa ni vakaraitaka rawa vei kemuni e dua na kena matailalai. Au sa talanoa umauma saka tu ga yani. Ena otioti ni bose ni yasana, na yabaki saka oqo, era vakamacala saka tiko kina na nodatou yaubula, tabana ni yaubula ni yasana, ni sa mai na 43 na itavi me qaravi ena ruku ni Lomaiviti Natural Resource Management Plan, sa 25 saka sa qaravi ena loma saka ni nodatou yasana. Au cavuta oqo niu se tiko Ovalau, e dua na kena ivakaraitaki, sa i koya na kena vakatabui na veivanua eso na iqoliqoli. E dua na ka tale e tiko saka mai Tokou. E rau sema saka na vakatatabu ni nodratou iqoliqoli, vata kei na kena vakailavotaki yani ni nodratou holo, ni nodratou valenisoqo vou. Au a saga meu a tara na matanitikina mai Nasinu. Au sega mai ni tarai ira rawa na yakavi nikua meu vakamatatataka se o cei. Se o na NGO cava e vakailavotaka saka ya. Ia. Na ka me baleta na maroroi ni yaubula, na gauna saka oqo, Ratou sa tomana saka tiko ratou na World Conservation Society. Na gauna saka oqo, marama naita, ra vakarorogo saka tiko na iliuliu ni matabose ni yasana. Eratou sa saga tiko ratou me ratou vakacavara na ka me baleta na tukutuku ni kena qaravi na iyau bula e Ovalau. Me na qai lai tavoci. Ia beka na nodratou vakanamata levu ratou vakanamata saka tiko kina oqo. Ia, au ka sa, au sa cavuta saka tiko na Lomaiviti Natural Resource Management Plan. Oqo saka na ituvatuva ka tavoci taumada na 2015, ni bera ni tuvalaki na ituvatuva ni veivakatorocaketaki ni mataka vou. Baleta oqo saka na ka me na maroroya, me na maroroya kina na veivakatorocaketaki. Ni maroroi saka na iyau bula, ena maroroi saka na veivakatorocaketaki ka na, ena noda vakanamata ki liu. Na ka me baleti Ovalau, marama naita, na itukutuku rogorogo vinaka, ni na tikina vakaturaga o Bureta, na koro vakaturaga o Bureta. Na gauna saka oqo, ratou qarava saka tiko kina na dua na project levu, na ka e vakatokai na Power Purchase Agreement vata kei na tabana na EFL ni noda matanitu. Oqo saka, marama naita, ratou qarava saka tiko dua na nodratou solar farm. Eratou vakaitavi sara tu ga kina na komiti ni veivakatorocaketaki ga ni tikina ni koro o Bureta. Ratou sema saka tiko kina ratou na veitabana vakamatanitu. Ka vaka tale ga kina na EFL, ratou na kabani ni EFL ni noda vanua. Oqo saka dua na project levu, au vakabauta ni sa ratou qarava oti saka tiko, sa qaravi saka tiko beka oqo na preliminary, na ka ko dodonu me qaravi taumada. Sa yacova saka tiko yani na ivakatagedegede ya, ni bera saka tiko ni lai qaravi yani na cakacaka vakataki koya. Ena dua beka se rua beka na vula sa tiko mai qo e liu. Au vakabauta ena qai rawa beka ni na qai dua tale yani kina na kena ivakamacala matata ena macawa mai, se na dua na gauna ni na qai vakatara me vaka kina. E dua na dredre levu keitou sotava saka tiko ena vuku saka ni na yanuyanu o Ovalau, sa i koya na ka me baleta na talevoni. Ni na raica na baba tokalau, e qo e dua na vanua e dredre sara kina vakalevu na talevoni. Era kila saka tiko na iliuliu ni matabose ni yasana na veitalanoa oqo. Ni keitou sa lai raici ratou oti na Digicel me baleta na kena saga me vakaduri tale na duru me rawa ni kovuta na veikoro, nodatou veikoro vakaturaga. Oqo e okati saka tiko kina na tikina vakaturaga o Nasinu kei na tikina vakaturaga o Bureta. E vaka saka tale ga kina o ratou na mona i cake, o ratou na tikina vakaturaga o Levuka. E levu na bolebole e tiko ena vuku ni sala ni veitaratara. Oqo e dua na bolebole levu e tiko, sa i koya na sala ni veitaratara na talevoni. Ia sa tiko saka kina na ituvatuva ni matabose ni yasana. Keitou sa lai veitalanoa tiko vata kei Digicel, ratou raica saka tiko na ka me baleta na kena lai dabe na duru. Ena sau levu tiko, ratou sa vakaturu saka tiko mai o ratou na ka vakatokai na repeater. Koya sa beka oqo sa tiko saka kina na veitalanoa vata kei na nodra ivalavala na turaga na talai veivuke, ni na sagai me na wali se me na raici yani na yasana oqo na kena vakadaberi na repeater ena veikorokoro saka oqo me na vukia saka na veivosaki, na noda, na veivosaki, na veitalanoa ena talevoni. Ia na ka me baleta na wai ni gunu kei na veiqaravi ni matanitu e Ovalau, marama naita, sa uasivi sara tu ga. Na kena ivakaraitaki saka yani na gauna oqo sa qaravi saka tiko na cakacaka ni kena vakadewataki na wai ni gunu ki Moturiki. Sa qaravi saka tiko ga na kena cakacaka na gauna oqo. Na kena vakadewataki na wai ni gunu ki Moturiki. Na kena ka me baleta na vakatorocaketaki ni sasalu, ni kena qolivi na ika, na ka kece vaya, marama naita. Qo e tu saka kina na ituvatuva levu ni yasana ka rau sema vata kina kei ratou na tabana ni qoliqoli ni matanitu. Na kena sagai me ra dau qoli. Ka vaka tale ga kina na veisasalu tale eso, na kena sagai me vakataucokotaki ki na makete. Ia beka vakacaca, marama naita, ni na bera niu na qai tosoi kedatou tiko i Gau, au sa lesu tale tiko mada yani na gauna vua na turaga na iliuliu ni matabose ni yasana. Ke dua na ka era via kuria se ra vakamatatataka ena vuku ni. Donu, vinaka, vinaka vakalevu sara. Rogorogo vinaka, rogorogo vinaka na veitalanoa. Isa. Ni bula, ni bula na sema tiko mai. Vinaka vakalevu na ni vakarogo tiko mai na nodrau vakaitavi tiko rau na turaga. Rau mai vulagi tiko na noda siga vinaka nikua. Rau gole tiko mai na matabose ni yasana o Lomaiviti. Ia, sa dola tale qo vei kemuni na turaga liuliu ni matabose, mo ni vakamacala. Vinaka vakalevu Tarisi. Vaka sa o volau ni da na taura vata tiko na veivakatorocaketaki kece e Lomaiviti, me vaka ga sa vakaraitaka tiko matanitu vakacakacaka. Tou sa na rua tiko na ikalawa i liu, e vei keitou kece na vo ni veiyanuyanu ena yasana vakaturaga o Lomaiviti. Baleta ni sega ga ni meu cavuta na kena vosa vakavalagi predominantly iTaukei, e? Baleta o volau e tiko tale ga kina na advisory council, ka tiko vata na veimatatamata tale eso. Keitou dau bose na Lomaiviti Development Committee, eratou matataki tale tiko ga na Ben Naidu, era na yaca kilai levu mai Levuka ena cakacaka ni veivakatorocaketaki. Kena ibalebale ni okati o volau ena veivakatorocaketaki, ena sega ni okati wale ga kina na ka e curu cake mai na bose ni tikina, bose vakoro, bose ni yasana. Ena okati tale tiko ga kina na ka e curu mai vei iratou na advisory council, e? Baleta ni sega wale ga, multi-ethnic sara tiko ga o volau. Kena ibalebale ni da raica na veivakatorocaketaki o volau, kena ibalebale na cakacaka tale ga ni valenivolavola ni yasana ena sega ni rai wale tiko ga vei kedatou ga na veikorokoro ga o volau kei Moturiki. Ena raica tiko vakararaba na toso me kovuta kece tiko mai na iokaoka ni veivakatorocaketaki o volau. Na bula vakabisinisi sa tiko na ikalawa i liu. Na bula tale ga ni veivakatorocaketaki, na tiko vinaka, sa tiko tale ga dua na kalawa i liu. Macawa sa oti ga, ena bose ni yasana ni liu, ra dolava na turaga na Prime Minister dua na vanua ni qaqi yaqona vou tiko mai Levuka. Na yaca na Taki Mai. Io. Sa yabaki tolu na kena na tiko na vale ni process taki ni yaqona oqo mai Levuka. Toso totolo sara ga na nodratou voli yaqona, ratou volia tiko na yaqona drokadroka. Au taura tiko ga na itukutuku, Tarisi, macawa sa oti era a vosa na iliuliu ni matanitu ni lai voli yaqona ga mai koro, soli e dua na special permit. Me vaka ni sa ra via volitaka so na yaqona era mai koro, eratou le ono beka. Eratou volitaka ga na nodratou yaqona, 10 na dola dua na kilo na yaqona drokadroka. E rawa kina e 34 vakacaca na udolu na dola. Ia na, ni da raica vata ni sa tiko na veivakatorocaketaki o volau, sa tiko vata na ka eda vosa oqo na cash. Tiko vata, e? Ia, sa. A tiko na cash. Kena ibalebale sa takoso ya i koro, sa ratou lai beneficiary. Sa ratou lai taura na vinaka ni cash ya o ratou mai koro kei na nodratou ivoli me vakatau mai. E vakawaka tiko na macawa sa oti, dua tiko na voto ni moli ni veivakatorocaketaki ni teivaki ni qele, na sasalu mai koro, nodra cakacaka liga na marama, sa i koya na makete. Na ivosavosa qori ni lako mai ke, we are resources rich, but most of the times we are cash poor, e? E levu na ivurevure e tiko vei keda. Ko na kena ilavo, ko na kena taqiri me lako mai. Me salavata kina makete. Au vakavinavinaka ki na kabani qo na Taki Mai. Ni dua na sala totolo ni kena tauri na yaqona mai koro vei ira na dau volivolitaki. Vakasamataka Tarisi, mo sa cavuta drokadroka ga, cavuta drokadroka sara ga, qai vakavo beka ga na drauna. Se vakalailai ga mai kira vakalailai. Sa vodo sara ga na idini cavu, sa kau sara ga mai volau. Mai na nomu kauta mai, mai civita, mai vica tale tu na pakete sikareti vei iratou na civita. Se a mai vica tale pakete sikareti vei iratou na qai mai cakava tale kena sigasiga ni tiko. Qai lai gauna lai oti kina me sa lai mamaca. Sa via bau vodo tale ga na iwase levu ni kawa, sa veiqaravi kina vei iratou na mai mama tiko na kawa ya ena veisiga. Ia qo e drokadroka. Cavuta ga mai, sa qai vakavo tiko beka ga ni vakabauta ni rauta beka e vica na caga mai na waka ki cake, sa musu, sa kena ibalebale tiko tale ni vei iko na kasa ni yaqona mo tea. Sa dua mada na ka vinaka. Fresh from the farm, baleta ni bisinisi ya e vinaka tale tiko ga na fresh cover. Sa na toso cake kina me rawati kina na veivakatorocaketaki ya. Na voli yaqona ya na sega ni dua ga mai koro e cakava because of the cash. Ia ni sa mai tiko tale yani e dua, me sa tukuna tiko yani tiko e volau na kala wailiu ya ni sa tiko kina kabani. Kena ibalebale o ratou na veiyanuyanu mai wai, eratou sa na taura tiko na vinaka ni veivakatorocaketaki oya. Naita, sa na qai, au kerea tiko na matanitu vakacaca me sa rawa ni tosoi kedatou na yanuyanu tarava, na yanuyanu levu o Gau. Sa donu. Naita, ni bera saka ga ni dou toso, au via cavuta ga na vakavinavinaka ni matabose ni yasana ki na isoqosoqo taudaku ni matanitu vei iratou na WCS, ena vuku ni nodratou veiqaravi e Vula, tale ga kina o Global Vision International, Vutu ni Yalo vata kei Save the Children, ena nodratou veiqaravi saka tiko ena yanuyanu vakaturaga mai Moturiki. Au sa cavuta oti saka tiko ni na nodra veiqaravi saka oqo sa coka saka tiko ga vakadua na yavu ni na Lomaiviti Natural Resource Management Plan, na kena lai vakataucokotaki. Koya saka beka ga au na vakavinavinaka ni bera ni datou dewa saka tiko yani ki na yanuyanu vakaturaga o Gau. Sa totoka, totoka na vakavinavinaka tiko, da raica ni na itavi kece e qaravi era tiko eso ko ra veitokoni tiko mai, me rawa ni sotavi tiko na tatadra, se na tuvatuvanaki e biu mai ena 2018. Totoka. Vinaka vakalevu sara na cau, me baleti Ovalau kei Moturiki. Gauna oqo me tou sa gole sara yani ki na yanuyanu ko Gau. Sa ratou sa sara oqo. Oli, sa suka tale i muri. Koro, awa. Oi, sa totolo tale, awa, sa jau. Koro, Nairai, Batiki, Gau. Donu. Totoka. E rawa saka beka ni ra tekivuna na ka me baleti Gau na turaga na iliuliu ni matabose ni yasana ni, au, na nodatou yanuyanu vakaturaga o Gau, vaka tale ga kina na vo ni veiyanuyanu kece, ko na kena iyaloyalo ni a raica na kena itekivu ni ikau ni nodatou veitalanoa nikua. Ia. Sa i koya saka na ka e dau kilai kina, sa i koya na sere, na qito. Me vaka saka ra vosa vata saka tiko. Dina sara. Sa. Na gone Lomaiviti. Totoka, totoka. Rogorogo vinaka dina na itavi e sa gole tiko oqo. Totoka, rogorogo vinaka. Sa vinaka Tarisi, a toka qori o Gau, e? Sa toka qo Gau. Ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai Gau. Vei kemuni kece na sema tiko vakadra i Gau ni vakarogo tiko mai. Ni bula, ni bula vinaka. Ni vosoti au ni ta. Tiko saka tale tiko ga so, era na qai vakaitavi saka tiko kina na iliuliu ni matabose ni yasana, na kena vakararamataki, na kena vakamacalataki. Vinaka. Iko turaga levu me cavuti na vakavinavinaka kei na matanitu ni nanumi saka tiko na yanuyanu vakaturaga o Gau ena vuku saka ni veivakatorocaketaki, na kena dau qaravi saka tiko na vakavinakataki ni gaunisala ena veiyabaki. Qo saka, marama naita, tu saka kina dua na bolebole levu mai na matanitu, vaka saka tale ga kina na matabose ni yasana. Na kena sagai na vanua me lai caka kina na taki qereqere, se na vanua tiko kina na resource, me baleta na qai qaravi oti saka tiko tu dua na itavi vei iratou saka na nodatou koro vakaturaga mai Veione. Ia, me na kena sagai me na lai vakadaberi kea na taki qereqere, na qaqi ni qereqere ni matanitu. A sa mai qaravi oti saka na kena cakacaka. Sa na qai waraki saka tiko beka ga qo o ratou na Fiji Road na kena vakamatatataki. Oqo saka dua na bolebole levu ni nodatou yanuyanu vakaturaga mai Gau me baleta na gaunisala. E wai, au vakabauta ni sega ni dua na ka eda na vakamelia rawa ena levu ni boto, na fiber tu mai Gau, vata kei na kena sasalu. Na nodatou yanuyanu vakaturaga o Gau, marama naita, me vaka datou sa vakamacala oti saka tiko kina na iliuliu ni matabose na macawa sa oti, qo dua na yanuyanu sautu. Sautu ena veika e teivaki ena dela ni vanua. Me vaka saka na tou sa rogoca oti saka tiko na macawa sa oti na ka me baleta na. Ia e sautu saka tale ga vaka kina na kena wasawasa. Na gauna sa tiko na vuli me baleta ni qaravi saka tiko na lawa ni COVID, ni na vakarokoroko na. Ia, au kerea mada ga na iliuliu ni matabose ni yasana ke rawa ni ra qai vakamacalataka mada ga na ivakaro ni kau me na ra cake. Ni bera ni na qai tale ga vei kemuni e vica tale ga na veivakatorocaketaki lelevu sa qaravi mai Gau. Ni bera ni sa na iliuliu ni bose. Vinaka vakalevu Tarisi. Au a rogo tiko beka yani, e? Donu, rogo vinaka. O, na sa soli mai vei au qo dua na itavi levu meu vakamacalataka na iqaqi ni kau varo tiko qori mai Narucake. Matai, tiko ni tou veiwekani kei iratou mai Lovu. Keitou veitauvutaki kei iratou mai Lovu. Tou na turaga lelevu mai Lovu. Kena ikarua, e au a qasenivuli mai Narucake na 1978 kei na 79. Au tiko sara ga i kea Tarisi, sa qai tekivu teivaki tiko na Paini. Na Paini mai Gau. E qaravi vakatabacakacaka na koro e tolu, Yadua, Vadravadra vata kei na koro vakaturaga o Lovu. Na vanua oqo eratou vakatokai o Narucake. Na vanua oqo o ratou mai Gau, o ratou na isi kei Gau. Eratou qarava vakatabacakacaka, me tekivu sara tu ga mai Yadua, Vadravadra, e yaco sara mai Lovu. Na Paini vakaita me rogo, au qai lako tale tiko na noqu lako tu e muri vakacakacaka. Sa lai raica sa dua na Paini vakaitamera sara ga sa tu kina. E tavaka vinavinaka ki na matanitu. Ia, e cokoti vata kece ki na tabacakacaka na Paini oya ka sema tale ga ki na Fiji Pine Trust. Da vakavinavinaka ni a donia tiko na matanitu levu na Alliance na gauna ya na kena veivosakitaki. A bau caka sara ga vakamatau me rawa ni ra qai mai raica tiko na gauna oqo na vuana na turaga kei na marama mai Narucake. Ka sa tekivu tale ga me sa tekivu me biu mai na kau. Sega wale ga e Gau na kena tara kina veivalevale, sa vakabula na ilavo na nodra volia na kau mai Suva ka kau yani. Sa varo, sa vakawainimatetaki, sa volitaki tale ga mai Narucake. E tiko na iqaqi ni kau oqo mai na koro o Vadravadra. Kena ibalebale, na cakacaka oqo Tarisi a rawa na nodra sema vata vakavinaka na matanitu, na Fiji Pine Board, vata kei iratou na toka mai vanua, turaga na Ratu, turaga na Kakala, kei na turaga na Tui Yadua. Nodra sa mau vakavinaka o ira. Niu vosa oqo na 1978, e? 77, 76, dola rara ni waqavuka. Tiko tale ga mai cake ya na rara ni waqavuka mai Narucake. Dua na ka tale nodra, au lai donumaka noqu qasenivuli tiko ya, nodra cakacaka vata. Ke sa bale mai na tei kau me sa tekivu tiko mai Vadravadra, ni sa qai ra yaco mai Lovu ni sa yakavi, sa ra moce sara ga i Lovu ya. Se me ra sa lesu me lai yaco Yadua, moce kea na koro e tolu. Na sosolevaki sara ga. Dui kau kena na vukavaka beka. Na nodra cakava e dua na cakacaka. Levu vei ira na tei paini oya, vei ira na itabaturaga ya Tarisi, au qai lako tale tiko na gauna oqo. Sa ra sega ni tiko. Ena vua ni nodra buno kei na nodra cakacaka vata. Ni vakadonuya vata na vanua e lesu tiko kina ka keirau tukuna tiko, e davo tiko kina na tuvatuva ni mataka vou. Ni sa dei ga na vanua, dei na veivakaturagataki, dei na lewa ni vanua. E makare sara ga mai na cakacaka oya. Ena gauna nikua, keitou vakavinavinaka kei na matanitu, kei na Fiji Pine Board, na kena sa tekivu me volitaki mai na kau ni vale. Na kau e via voli, sa lako mai Suva, ka ratou sa cakacaka tiko kina vakaukauwa na kena komiti mai Narucake. Ia tu tale ga na kena bolebole. Baleta na veika eso, baleta ga na bula vakabisinisi, ni kila vinaka Tarisi, kena ivodovodo mai waqa, kena ni mai seni yaco sara vanua e volitaki kina, o cei me mai tu kina e Suva, baleta ni mai maroroi tu vei na kau, baleta ni na yaga tale ga me ratou na qai semata vinaka, au vakanuinui tiko ni na rawa ni dua na gauna e muri, sa keimami voli kau vakadua sara ga mai Lomaiviti vei iratou na wekai keitou mai Narucake. Vakabauta ni na dua na kau levu ena rawa ni rawa vei keimami ena kena isau e rawarawa ena nodratou gu mai Nairacaki. Au qai lai raica tiko na koro e tolu qo, na dua noqu qai lako na ilakolako ni Bose ni Tikina yabaki rua sa oti. Sa ratou veivinaka sara ga valekau, e. Na vua ni nodra sasaga na qase e liu. E dabe tiko e kea na rara ni waqavuka, tiko tale ga e kea na koronivuli ni lotu ena wasewase o Lomaiviti e cake, o Bulu. Ka yaco tiko vei iratou na gaunisala. Ka dua na ka eratou sa duavata kina, ratou cakacakataka. Ia tu tale ga na kena bolebole. Me vaka ga na bisinisi kece da dau cakava. Me da vinaka ga ni toka ga na vanua me moica donu tiko na cakacaka, sa ra qai tiko ga na liga ni vanua, na komiti, me ra cakacakataka tiko na veivakatorocaketaki mai Nairacaki. Ia na 1978, 79, au vakadinadina bula tiko, na sega beka ni na tukuna sara o ira, keimami na rawa ni tukuna, o keimami na cau kina. Keitou na qasenivuli na gauna ya, Masta Iniasi Toganivalu mai Nadoi mai Rewa, Masta Naria Rabonu mai Lakanai, keimami dau suka tu na vuli, keimami sa qai bau dau lai tea tu e vica na vu ni paini. Ia au sa oca tiko ga qo, Tarisi, ni bera niu solia na veivakatorocaketaki se la so e gau vei matanitu vakacakacaka, ni au sa tarogi iratou tiko noqu tauvu mai Lovu, na noqu vakacaucau ni ravu, na noqu a bau tea tale ga so na paini mai. Ia ratou sa kaya tiko vei au, mo lakova yani, lakova yani. Lako yani na qai dua sa na vata qo, Tarisi. Me mai tukuni sara yani Hawaii vei iratou ni waraki tiko mai Mudu. Waraki tiko mai Mudu na kau me ratou na kauta yani. Sega. Me ratou qarauna tiko de na cabeti iratou o Meli, me vaka cabeti iratou na cagilaba levu tale ga na 72 se 78. Ni sa qasenivuli tale. Ia, sa raica ga qori na mate kei Gau. Io. Gau ni da lako tu e gaunisala sa vaka ga na cabe siro. Duidui sara vei koro. Duidui sara vei koro. O Ovalau, ke o ni sa lako mai kina, Tarisi, o na qai via lai cabe ga ni o sa siviti Cawaci. O sa lako sobu yani vei iratou na qali duna, e? Na gaunisala kece mai Ovalau ni da lako tiko mai vaqo mai Burisala mo yaco Levuka, e lako tiko ga e bati ni matasawa, vavo ga ke o cabe i Lovoni. Io, Gau e duidui. O biuta ga na wavu mai Navukailagi ya, o sa cabe sara ga, mo sa lako, mo lako mai Saueke, o lako, o cabe tiko ya i Namadraidalo, o qai lai siro sara beka ga i Vadragea, sa qai gole ni Tavutu, sa qai gole i Saueke. Ia ni biubiu ga mai Saueke, sa baci o cabe tale, sa qai lai dua ga na siro, siro i Navilali, sa tu sara secondary. O cabe tiko ya, sa baci lai biu na wekamu, o cabe tale dua na mua na levu ya, sa qai siro i Nukuloa. Lai vakataubutubutu ga vakalailai i Nukuloa, Levuka, baci lai dua tale na cabe. Sa voleka kai ga na cabe. Sa qai lai lako tu yani na baravi totoka mai Nairacaki. Vaka tale ga kina ni da biubiu mai Qarani, me da lako cake, me da gole cake i Vione, lako yani Lakanai, i Vanuaso, i Macavanadi, Vanuaso, e. Tou na veikorokoro ya, sa vaka tale ga na cabe. Me vaka tu na tiko matanitu vakacakacaka, bolebole levu sara ga e tiko mai Gau. Me baleta na kena vakavinakataki na gaunisala. Baleta beka ga na kena vosa vakaperitania, na terrain, na ituvaki ni vanua, e. Ia da vakavinavinaka ga ni vaka tu ya na terrain, ena kaukauwa ni kena vakayagataki na qele mai Gau. Me vaka sa tukuna tiko qori o matanitu vakacakacaka, kei nodra vakayagataka tale ga na sasalu. Sa dabe tale tiko ga mai Navukailagi na gauna oqo e dua na ice plant. Ice plant e toka ga na saniwavu mai Navukailagi. Kena ibalebale sa rawa na voli ice i kea vei iratou na yanuyanu e tolu, Gau, Nairai kei Batiki, me vukea tu na kena maroroi na sasalu ni bera ni yaco yani o ira na lai volia, e. E tiko tale ga na station ni veivakatorocaketaki ni gaunisala, tiko ga qori na depo mai Nawaikama. Toka kina ya na, tiko tale ga na Gau secondary qori e Naivilali. Sa viavia 50 tale ga na yabaki na kena tu qo na koronivuli me yacova tiko mai na siga nikua. Ia, me vaka ga na veivakatorocaketaki kece sa caka oti tu qori na wavu mai Qarani. Wavu balavu sara ga, na wavu totoka tu qori. Ia, vagataki tiko vakalevu na ikelekele ni waqa, dina ga ni se vagataka tiko ga o Gau na franchise scheme. Me kele tiko ga kina na waqa ena veikorokoro, baleta gona na ka au sa tukuna oti tiko, na ituvaki kei Gau, na kena ciciva na gaunisala. Sa vaka sara ga, ke mani o na vodo lori, o na lai tini ga na dua na ilakolako ga, mo na lai tini ga na vodo five. Viavia vakataki Kadavu tu ga, e duidui tiko mai koro. Qo sa oti sara ga na vodo faiva. Qo sa oti na vodo faiva. O gau e tikina vakalevu baleta tiko ga na ituvaki ni vanua. Ia, e kauta tiko mai e dua na bolebole levu. Ra ni da kaya ni vakayaloqaqataki ira tiko ga na lewe ni vanua me ra cakava tiko ga na cakacaka ni veivakatorocaketaki ena kena veta sara ga e cake. Dina ga ni vaka tu ya na ituvaki ni vanua. Au a bula i qasenivuli gau. Sa vaka sara ga ya na dau lako, vakabibi na bose ni qasenivuli, e. Sa biubiu mai Narocake na yakavi Vakaraubuka, lai tiko tale ga i Narocake. Ena yakavi sara tale ni Vakarauwai, keitou lai bose sara i Lamiti. Ena balavu ni taubale. Na da lako tu. Da cakava e dua na lori e vinaka. E vinaka ni se tu vata na icegu kei na kaukauwa ena gauna ya. Ena gauna qo sa tiko sara rara ni qo mai cake. Veibiliyaki sara ga vakavinaka na veivakatorocaketaki mai gau, me vaka ni raica tiko na mape qo. Tiko sara ena ceva, se kina tokalau cevaceva beka. O na Ranoqavuka. Rau tiko sara yani qori e Muana tale mai ra, o na itikotiko ni matanitu e Qarani. Tiko na depo ni matanitu mai na Waikama. Eratou veibiuyaki sara tiko vinaka, da vakavinavinaka na matanitu, sa tiko tale ga na health centers. Me qaravi tiko kina na yanuyanu vakaturaga o Qau. Sautu e vanua, sautu tale ga mai wai. Keimami a vakadinadinataka tiko ni me lako na bose ni yasana, na kena sautu na vanua. Sega wale ga ni koro vakaturaga so, e kena veikorokoro tale ga eso mai Gau. Ia, e toso tiko ga na sasaga. Vakasala vaka tiko na turaga Prime Minister na yabaki sa oti i Gau. E vica na ka era vakaraitaka tiko ga mai, era gadreva tiko ga me vakavinakataki na gaunisala kei na kena vakarokorokotaki na gaunisala, na kena kau nodra ivoli ki na maketi me lai volitaki. Koya beka ga ya. Sa kerei matanitu vakacakacaka mada ga me semati Gau tale yani vakalailai. Na ni sa tiko sa marama naita, meu vakacavara sara ga na ka me baleta na veivakatorocaketaki ena loma saka ni yanuyanu vakaturaga o Gau. Na ka me baleta na wai ni gunu, au sa cavuta saka tiko kina na vakavinavinaka ki na matanitu. E cavuti saka tale ga na vakavinavinaka vei iratou na tabana ni Water Authority, eratou veiqaravi ena taudaku ni koro lelevu, na cakacaka levu ka caka saka tiko ena loma saka ni va na yabaki, koya sa mai vakanadakui saka qo, a qaravi saka tale tiko ga mai ni bera na 2018 na kena vakavinakataki na wai ni gunu ena yanuyanu vakaturaga saka o Gau. E dua na soqosoqo taudaku ni matanitu, sai koya na Partners in Community Development Fiji, se PCDF. Qo ka e dua na mataisoqosoqo au via vakavinavinakataka ena vukudra na liuliu ni matabose ni yasana, ni ena itavi levu era sa qarava sa oti saka tale ga mai na yanuyanu vakaturaga o Gau ena vuku saka ni WASH program kei na veivakatorocaketaki tale eso a lai qaravi saka tiko ena nodatou veikorokoro vakaturaga. Au via cavuta saka tiko ga vei kemuni ni bolebole levu na ka me baleta na talevoni, gaunisala ni veitaratara ena talevoni. Qo e dua na ka e bolei saka tiko kina na nodatou veiyanuyanu vakaturaga Lomaiviti. E so na yasa ni veiyanuyanu, so na yasa ni yanuyanu e dredre sara tiko ni da na tarai ira na talevoni. Ia saka beka e dua na bolebole levu tiko. Kau sa vakamacalataka oti saka tiko yani, sa tiko saka kina na veivosaki ni matabose ni yasana vata kei na nodra volivavola na turaga na talai veivuke kei na kabani ni Digicel, vata tale ga kina eratou na Vodafone, na kena sagai me na vakataucokotaki saka na tikina saka oqo. Ena ka meu vakacavara saka na ka me baleti Gau, marama naita. E dua na ka keimami, keitou sa, keimami sa marautaka na neimami lai raica na nodra igu na lewe ni vanua ena kena nodra vakaitavitaki ira sara ga ena kena tara na nodra vale ni lotu. Keitou a raica na vale ni lotu totoka mai Qarani. Keitou a lai raica tale ga na vale ni lotu totoka mai Lakanai. E sa bau totoka dina. E vata kei na nodatou veikorokoro tale vakaturaga au sega ni cavuta. Ia, au via vakaraitaka saka vei kemuni ni o Lomaiviti se na yanuyanu vakaturaga o Gau e sega wale ga ni ra vakararavi kina, se ra vakararavi kina liga ni veiqaravi ni na veivuke mai na matanitu. Au vakavinavinaka tale ga ni ena ruku ni mataka vou ni da sa raica ni sa rawa me ra cavuikalawa, me ra vakatabitaki kina ena veivakatorocaketaki lelevu vaqo. Sa dua na ka tale na neitou raica na sola ena veivale, ena veikorokoro vakaturaga mai Gau. Sa vakasaga na tu ga qo e Viti Levu. Na livaliva e 24 na aua na nodatou veikorokoro. Ia saka na ka tale, dina ni bolei sara tu na dredre ni gaunisala ni veilakoyaki. Ia na dela ni vanua kei na nodatou turaga, qo saka na veivakatorocaketaki lelevu sa basika saka tu kina. Kau sa vakavinavinaka saka tu kina ki na matanitu, vaka saka tale ga kina ki vei ira na veitabana, na sogosogo na taudaku ni matanitu ena vuku ni veivakatorocaketaki qaravi saka tiko mai Gau. Ko saka beka ya vakacaca, marama naita, meu na tinia saka tiko kina na nodra ivakamacala na liuliu ni matabose ni yasana ni bera ni datou na gole saka tale tiko beka ni batiki kevaka sa na donu vei kemuni o ni na qai lewa saka tiko ga mai. O, sa donu, vinaka, vinaka vakalevu sara. Dua na ka noqu marautaka na veika drau wasea tiko mai, na vuku i Ovalau, o Moturiki, vaka tale ga kina o Gau, dua sara ga na wekamudrau mai Gau, o Sikeli Tuituku, oti saka taka qo na nodatou veitalanoa nikua, ena mai nodatou vulagi tiko, ka na mai tomana sara tiko ga o koya na veitalanoa me baleti Narocaki. Rairai na nona itatau o turaga liuliu ni bose, e sa na rawa ni rawa beka kina na nomuni tatau. E sa na deliver sara beka ga ni nomuni matanivale na ka o ni gadreva. Au via vakavinavinaka tale ga vei naita Saki Veitogavi, na wekaqu e sema sara tiko mai Australia, mai wasea tiko o koya na veitalanoa sara ga me baleti Narocake kei na nona turaga itubutubu, ka dua vei iratou na ilawalawa a tekivuna na soqosoqo oqo me baleta na kena tei na paini. Rau mai cavuta tale tiko ga o Saki Veitogavi na vica na macawa sa oti me baleta na nodratou isoqosoqo na gone ni Gau era sa mai tu i valagi, na luve i Gau mai Australia kei na veiyasai vuravura, e. Sema vata sara tiko ga na ka drau wasea tiko na turaga, na kena talei ena nodra sarava tiko mai na luve i Gau kei ira kece na gone ni Lomaiviti era sa tu i valagi, ena nodra sa mai sarava sara ga. Sa laurai sara ga vakamatanavotu nikua na nomudrau wasewasea tiko na veitalanoa, na mape, era na talei, era taleitaka ni ra sa raica sara ga na veika sa vakayacori tiko mai na koro kei na veivuke dodonu me na gole yani kina. Ia, sa vo tale tiko e vica na miniti, kila vica na miniti, 15 na miniti, rawa ni tou na sema yani vei Batiki kei na irai, e donu. Sa donu saka. O, vinaka. Vinaka naita, au na tekivuna saka tiko ga na ka me baleti Batiki. Era na qai vakuria saka tiko na liuliu ni matabose ni yasana. Na ituvatuva levu ni mataka vou sa i koya na kena sagai me vakadaberi na wavu, na jetty, ena loma saka ni nodatou veiyanuyanu vakaturaga. Qo saka e dua na bolebole levu keitou vakanamata saka tiko kina na yasana vakaturaga Lomaiviti, na kena sagai me lai vakadaberi na wavu i Batiki, vaka saka tale ga kina ni rai ni datou na qai yacova saka tiko yani. Na bolebole levu saka tu, na bolebole levu saka me baleta saka na nodatou tikina vakaturaga Batiki, se na yanuyanu vakaturaga Batiki, sa i koya na wai ni gunu. Na bose ni yasana sa oti, eratou sa lai vakamacala saka tiko kina na tabana ni wai, eratou ena taudaku ni koro lelevu, ni sa lai qaravi oti saka tiko na vakadidike. Eratou a salavata saka tiko kina vata kei iratou na MRD, na kena lai vaqarai na borehole. Koya na borehole koya me na sagai me na qivai, me na sucu mai kina na wai koya na me rawa ni vagunuva na yanuyanu vakaturaga o Batiki. Cava saka tiko kea na, sa cava saka tiko kea na cakacaka ni matanitu. Ka sa tiko saka tale tiko ga na yalo vakanuinui ni na tomani saka tiko ga ni na cakacaka oqo, na dua tale na gauna datou na qai veitalanoa i muri. Ni sa na raica ni sa na vakavotukanataki na sasaga kei na cakacaka levu sa oqo. Ia sa da cavuta tiko na vakavinavinaka baleta ni sega ni cakacaka rawarawa na kena kau saka tiko na misini, kei na kau saka tiko na o ira na tamata cakacaka kei na nodatou yanuyanu vakaturaga mai Batiki. Au na solia tiko ga na gauna vei ira na liuliu, au sa na kerea tiko ga ke ra vakaitavi na liuliu ni matabose ni yasana ena kena lai dolavi na VCO se koya na bula Batiki ena yabaki sa oti, a ra vakaitavi saka kina na turaga na Prime Minister. Ia sa beka e dua na cavu ikalawa levu se dua na cavu isausau Sa qarava saka tiko mai na yanuyanu vakaturaga o Batiki na gauna oqo. Ni a kila saka tale tiko ga ni a tarava ca na nodatou yanuyanu vakaturaga o Batiki na cagilaba levu o Winston. Ia, sa qaravi oti saka tiko mai na vakacoko. Sa taucoko saka tiko mai na nodatou vakacoko ena veikorokoro. Sa vo saka tiko ga, sa vo saka tiko ga na, sa vo saka tiko ga na kena vakacavari yani na wai ni gunu. Ia na ka me baleta na nodratou bula Batiki. Oqo saka e dua na ivoli ko ratou sa vakanamata saka tiko kina na yanuyanu vakaturaga Batiki. Na koro karua. Au sa kerea se sa tiko mada ga vei keda na kena vakararamataki na veitalanoa ena yakavi. Vinaka. Vinaka vakalevu. Na mape e baleti Batiki. Sa kerea tiko na mata, sa veirogoci tiko beka? Sa donu, a rogo vinaka mai. Io. Au kerea sa tu ga, kerea ni dua ga na, o ni qai vakacavara ga na me baleta na kena vakamatatataki na kena lai dola na nodratou ka me baleta na bula Batiki, na vale ni dratou qaqa waiwai. Vale qaravi saka na yabaki sa oti. Sa vinaka vakalevu. A qaravi tiko na rauta na vula o Sepiteba ni nodra siko na liuliu ni matanitu e Lomaiviti mai Koro, Batiki vata kei Gau. Au kalougata ni au a bau sureti, au lako tu na ilakolako ya ka lai dolavi kina na nodratou iqaqi ni waiwai. Era dua, era vakaitavi vakalevu tale ga kina na marama na kena veivaki, era veitokoni kina na turaga. E vaka au a sa kaya tiko na macawa sa oti, nodratou makete e tiko sara ga mai vanua tani. Nodratou a lai veivaki tale ga ni kina vei ira na gonevuli ka ra dau lako tu ena isoqosoqo ni Think Pacific. A sa ra mani lai sema tiko. Sega wale ga ni o koya, Tarisi, sa tiko tale ga mai na cakacaka ni dua na isoqosoqo na taudaku ni koro na Think Pacific. Dabe sara tu ga mai na koro vakaturaga o Mua kei na koro vakaturaga o Yau, e rua na vale soqo totoka, vale kau. Ia tale ga na veivuke sa koto baleti Batiki, e. Ia na ivurevure ni cakacaka ya na niu. Vaka au sa kaya tiko na macawa sa oti, tale ga e dua na bolebole e koto kina. Sa ra lai cavuta tale ga na iliuliu ni matanitu, baleta na cakacaka ya na vinakata tale ga me levu tiko na niu, me veisosomitaki. Da vakavinavinaka ki na matanitu kei na dau ni vakasala a lako sara tiko mai vanua tani. Dua na marama a lai tu tale ga i yavu ka tu sa sema vata tiko. Ia, a vakaraitaka tiko na nona itukutuku ni a sa mai via malumalumu vakalailai. Oti ya ratou sa qai pick up tale mai me yacova tiko na gauna oqo. Da vakavinavinaka ni sa yaco sara tiko ena makete ni nodratou ivoli na bula Batiki. Yaco sara tiko i Europe na waiwai kamikamica mai Batiki. Sa mai sa bolotaki tale ga na bose ni yasana, au a raica tiko dua na tavaya lailai, ya 10 na dola. Ia sa dua na ka na kena talei ni da raica ni ra cakava sara toka ga mai vakoro, rogoci toka ga na kaci ni turaga ni koro, ra tuvatuva vata tiko kina kei ira na marama, na turaga, ra cakacakataka. Tu ga na kena siga me qaravi kina, keitou lai raica sara na vanua e tekivu kina na cakacaka ni kari waiwai kei na kena lai caka sara na loma ni kena vale, e loba. Caka sara na kena icakacaka kece, sa bau lai toka tale ga kena vakasama ni kena mix-taki so na kena wainimate. Me yacova sara ni sa lai tu na ka e taucoko. Ia, e vica tiko na bolebole. Dua, me vaka au sa kaya tiko, Tarisi, dua na nodra liga vata toka kei na niu me na levu tiko ena veigauna. Eda sa vakavinavinaka ni ratou sa sole vakatoka ya vakavanua. E dua tale ga na ka e laurai tiko, Tarisi, au sa lai raica sara ga. Sa levu na veikorokoro mai na noqu yanuyanu ni vasu qo sa lala. Sa lala. Sa ra biubiu mai na lewe ni vanua na kabakaba ni vuli, na cakacaka sa mai tiko eso. Sa vica wale sara toka mada ga, au taura mada ga na koro o Mua, au a rogoca tiko e dua na gauna ra se lewe ni bose tiko kina na turaga Toronibau ra sa bale. Ratu Isireli Caucau ni ra liuliu ni bose ni tikina o Batiki, qase levu vakacegu, e. A qai lesi tiko e dua na iyau me lai tali mai na veikorokoro. Qai tukuna o koya, sa sega na liga ni tali mai Mua, sa sega na marama. Sa ra lako kece i Suva. Ia tale ga e dua na bolebole. Ni da raica vata na veikorokoro tale eso tiko mai Batiki, Na noqu koro mai Manuku, noqu koro mai Naigani kei na noqu koro o Mua, sa lala sara na veikorokoro. Ia veivalevale totoka. Da vakavinavinaka ni matanitu ni dina ga ni sa lailai na lewe ni vanua, se tiko ga na cakacaka ni veivakatorocaketaki era qaravi tiko kina na tabana ni bula, na wai, na ka kece me rawati kina tiko vinaka. Ia, na koro vakaturaga o Yavu e tawa vakavinaka tiko. De dua, rawa niu kaya na yatuvosa duadua oqo, e vinaka, maucokona toka na lewe ni vanua era lelevu, baleta tiko beka na bisinisi qo, na kena lai cicivaki tiko, ra vakila tiko na kena vinaka vei ira, na kena tali tiko tale ga na ibe, na ibe kilai levu me batiki na vakadi vilivili, ka sa ivurevure tale tu ga ni nodra ilavo na mai batiki. Dua tiko tale ga na bolebole me vakaraitaka i ke ni bera tou dewa kina yanuyanu o Nairai. Na ka e baleta na ikelekele ni waqa mai Nakasava. Ke Tarisi, da vakila tale ga mai nodaru yanuyanu mai na Sauca. Kele tu ga e daku ni tuba. Ke sa totoka tu na draki na korosi, ia sa da na sobu tiko vakadinamati. Ke vakasega, sa da na cava beka, na rika kiki, sa da qai tau i ra, e. Tale ga e dua sara ga na bolebole. Da vakavinavinaka tiko ni tu, sa lai biuta tiko na maka era dau kele kina na waqa, tiko tale ga na valenikana me makataka tiko na daveta. So qo na bolebole lalai ka levu vei keda sega tu ni dau vakila ni ra sotava tiko mai yanuyanu. Ia ra sotava tu ena dela ni nodra kila, sega ni ra qai mai sotava lagalaga qo, ra qai sucu mai sa tu na ka ra sotava tiko qo. E sa draki nodra bula era matau kina ka ra sa raukata me nodra. Dina ga ni da ka ni bolebole vei ira, e kamikamica tu na bula ni va tu ya. Sa rairai tu sa na toso mai ga ena yanuyanu vakaturaga o Nairai. Sa donu. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Tou sa na gole sara yani qo e Nairai. Wa, tarava qo. E, sa vinaka, vinaka vakalevu sara na veiwasei, rogorogo vinaka. Ia. Rairai sa na tekivuna sara ga mai turaga liuliu ni bose. Vinaka na yanuyanu vakaturaga na Toqori Matada, e. Au rai ki wai, au raici Nairai. Mosi na uluqu yaco sara i dakuqu. E caka vakacava tu na sere ya, lai mosi na uluqu yaco i, e ka ni mara rere, au rai ki wai, baleta ni yanuyanu totoka, e cava lai mosi kina uluda me yaco sara i dakuda. Rere na ka ni vakamacalataka mai o matanitikina o Nairai. Ni bula vinaka sara na matanitikina o Nairai. Ratu Malani Colati. Rairai ni o ni lokamu tiko mai Lautoka na gauna oqo. Au a tarogi ira Tarisi, e ra kacivi tiko na mata nodra itavi ni viriviribai. Baleta na COVID-19, era kaya tiko mai vei au, sa ra dau viriviribai tiko mai na koro, au sa viriviribai toka qo e Lautoka. Ia sa sega ni soli mai votavota ni tolu na vula mai qo. Baleta ni o dua tani na vanua viriviribai tiko kina. Me vakataki batiki ga. Keda taura kena ivakatautauvata, o rau na yanuyanu e rua qo, batiki vata kei Nairai. Na vurevure mai waitui. Resources. Qo, raica na lavo levu ni vanua e rau yaco sara tiko e Cakaumomo, e. Cakaumomo sa levu sara ni koro tale tiko yani na Horseshoe Reef. Okati tu va nodrau ikovukovu ni qoliqoli o rau na yanuyanu e rua qo. Na raica ke na sautu ni qoliqoli. E vanua, era na kaya ni sega soti ni na vata i koro sara na teivaki ni yaqona, dina ga ni tiko na va, bula tiko na yaqona. E bula ga ni ira na niu. E lako tiko na gauna oqo, e kena volitaki na ka ni veiqaravi ni matanitu, da vakavinavinaka ni tiko na tabana ni bula mai Tovulailai. Qaravi vata tiko kina o Nairai, Gau kei Batiki, e tiko ga mai Qara ni nodratou vuniwai. E tiko na nasi mai Tovulailai, tiko tale ga mai Batiki. Ia, e dau levu na emergency sa cicivaki ga vakadodonu i Levuka na kena cicivaki tiko na tauvimate. Ia. Au noqu motor mada dua ni talanoa, Tarisi, cakacaka vakadauraivuli, au lai, au se tiko na wase ni Tokalau, 2002 beka se 2003. Au biubiu ga mai Levuka na 9, dua na idini cavu, au lai vasigalevu sara i Waitoga, rauta tiko na 1, au mai moce tale i Davetarua. Tovulailai na kena yakavi. A sa sikovi tale mai na koronivuli na Toloa. Mataka lailai ni siga dua, e via 20 beka ga na miniti mai Davetarua, au sa tiko na koronivuli mai Batiki. Au mai rai ga i kea, oti toka vakalailai na 10, sa lako tale noqu fiber. Keirau lewe rua tiko ga. Sa i vasigalevu, au sa vasigalevu sara tiko mai Wakaya. Mai Wakaya, e dua tiko ga na sa karua ni siga, e. Vasigalevu tiko ga mai Wakaya, lai via oti tale toka beka ga na 2, drusia sara i Makogai. Takoso ga i Dalicakau qo. Taimi taka ga qo e 3 na aua, keirau wavaya ni loma mai Makogai. Lai toka ga i Makogai, raica oti ga na koronivuli. E ka me lai 6 na kaloko na yakavi, au sa tiko tale mai Levuka. Na ikarua ni siga, vodo dini cava. E dua ga na ka e tukuna o koya vei au, so na vuku da sega tu ni kila, raica ga o koya na totolo ni lako ni o i lomalagi, ni keirau sa toka i koronivuli, sa kaya sara vei au, "Masta, kedaru me daru sa vakatotolo i Levuka." Au kila vakacava? Au sa raica ga qo na totolo ni lako ni o. Ia o ratou na qasenivuli kei na komiti, sa ratou kaya, "Sega, qo e vo levu, o moce qai lako tu ni mataka." Sega, qo e roko donu tu ga. Ia au sa tiko ga qo ni rai na kena veivakatorocaketaki. Se bera ni ta na gaunisala mai Nairai. A sa lai tekivutaki tiko na cakacaka ni wavu. Na raica ga na kena ituvaki tu qori, na gaunisala e tu qori na kena gaunisala beka ga ra sa cakava tu na qase i liu, na gaunisala ni tikina, e? Na communal roads. Oti era dau samaka tu ga, e? Ratou samaka ga mai na Tauloa, me yaco mai Tuvulailai, ratou qai mai samaka mai Tuvulailai, me yaco sara yani vei qori Lawaki. Dau vaka tu ga na kena qaravi. Au vakabauta ni se koya tu beka ga na gauna qo era sa qarava tu ga vata kina na sala ga ni tikina, na sala buli. Sa noda sala tu e liu. E au lauti au tiko Tarisi, meu lesu ga vakatotolo. Au sa lako sara mai na Malata, Kadavu ena 72 ni laba oti o Meli. Au sa raica na veiniu totoka na baravi mai na Malata, e. Ena gauna qai mai lako tale tiko na vakadaurevuli sa yali kece na baravi totoka ya kei na Malata. Da lako tiko mai vaqo e Vunisea. Da raica ni ra kala tu i wai na veiniuniu, me da qai raica na kena, na sitoa toka ya mai na tuba, turaga o Rokosili. Na kena rurugo vinaka. Nikua da qai lako kea. Sa rawa ga ni da vodo lori na katakata ni siga. E vaka tiko kina qo na irai. Totoka, dua tale ga na ka e sautu kina kena cakacaka ni liga. E vakawasa vakaraitaka tiko na macawa sa oti, keitou a sotava tiko mai Waitoga na nodratou cakacaka ni liga. E sa tiko tale ga nodratou makete. Au kila tiko ni mai Merika na vanua e volitaki tiko kina na ibe mai na irai. Nodratou cakacaka ni liga. Keimami vakavinavinaka Tarisi na dua na soqo ni festival na 2015 beka. A qai mai vakamacalataki na Funival beka na nodratou ibe ko ratou dau talia na Vakaurua. Ko na ibe maroroi kei na ibe. Vakabauta sa ra rai na tiko mai ka dua na kemuni, e. Au a qai lai vakataroga tu ga noqu lako tu, taroga, a cava dau kena ivakaraitaki me sa dau tali na ibe qo. Ni a sa qai lai sara e dua na kena marama ga mai Waitoga na yabaki sa oti sa lai yali beka na nona bula. Koya sa bau kila ni dau sobu ga na kula damudamu. Dua na waqa e lako mai Bau sa vakaraitaki me sa tali na Vakaurua. Kau yani na kula damudamu. Sa vakaraitaki me sa tali na Vakaurua. Ia, au sa sega ni rawa sara ni vakamacalataki me tau sega ni mada ga au kini dau tali. Nodratou qai veisemati na koro mai Rai. Waca. E, tou kila na tou itavi. E yacova ni sa qai lai yacana tu na Vakaurua. De na qai ra ni semera mai kina o matanitikina na Rai. Ko koya ga ka mai vakadewataka vei keimami. Au kila sa na tou tale ga na museum. Na kena ivakamacala na ibe qo na Vakaurua. Na ka e kilai kina o Nairai. Kila mada ga na va na matanitu vakacakacaka, so tale na ka e veivakaraitaka, na veivakatorocaketaki. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na vakamacala me baleti Nairai. Ia, tou sa na qai solia yani vei matanitu vakacakacaka mo qai cakava ga dua na kena summary. Ni bera ni tou sa na mai tinia na veitalanoa nikua, baleta ni ratou na lagasere tale na neitou matasere, na vo ni veiulutaga tale eso, tou na qai tomana tale na Siga Vakarauwai e ka tu mai. Donu vinaka. Domaka, domaka. Au via cavuta sara ga marama naita na vakavinavinaka ni matabose ni yasana, ra tiko na liuliu ni matabose ni yasana kei na soqosoqo na taudaku ni matanitu na Think Pacific. na nodratou sasaga kei na nodratou cakacaka, koya na kena vua na koya laurai, koya basika saka tiko ya na ka me baleta na bula batiki. O ratou saka na PCDF, marama naita, ratou veiqaravi saka tiko ena loma ni nodatou yanuyanu e rua, mai Batiki vata kei na Rai. Qo e qaravi saka tiko kina na maroroi ni wai ni qoliqoli. Qaravi saka tu ena ruku saka tiko me vaka au sa cavuta saka tiko mai, ena ruku ni Lomaiviti Integrated Society Development Plan, sa tiko kece tiko na veivanua vakatabui. Na vanua vakatabui, ko na marine protected area, ena nodatou veiyavusa vakaturaga. Ia, tuvatuva levu sa qaravi saka tiko mai na nodatou veiyanuyanu kece. Dina ga ni se bera saka tiko ni se vakacavari tiko yani na cakacaka ni kena lai qaravi na wavu mai na nodatou, mai Kubunaiwai, vei ira saka na gone turaga na Tui ni Rai. Dina ga ni se bera saka tale tiko ga ni se ta, me na kena lai ta saka tiko na gaunisala. Ia na ka au via cavuta i ke, kemuni saka na marama naita, na vakavinavinaka levu ki na matanitu. Ni da lako saka na veikorokoro mai Raiwai, mai Nairai, ni vosoti au. E vaka saka tale ga na tu ga qo e Viti Levu. Na livaliva e 24 na aua, na sola, e sa tu saka tu na nodra sola na veivuvale. Na wai ni gunu daumaka saka tu. Na veivalevale e totoka saka tu. Qo saka e sautu na vanua, e sautu tale tu ga mai wai. E dua saka na yanuyanu kalougata. Na yanuyanu saka qo mai Kubunaiwai. Ia, ni da tu saka kina, me vaka saka au sa ra vakamacalataka oti saka tiko na liuliu ni matabose ni yasana. Dina ga ni se bera tiko na gaunisala. Dina ga ni se bera yacovi ira saka tiko na wavu. Ia na cakacaka ni veiqaravi ni matanitu, na kena vakasolataki na nodra veivalevale kei na kena vakataucokotaki na nodra wai ni gunu sa daumaka sara tu ga na gauna qo. Ia sa beka ga meu mai vakacavara saka tiko kina na vakasavu tukutuku ena yakavi nikua, ni bera ni ra na qai sogota saka tiko na liuliu ni matabose ni yasana ka ra na qai muria saka tiko yani o ratou na nodatou matasere. Ia sa beka ga na itukutuku ni vakasavu tukutuku me lai cava saka tiko mada ga i Kubunaiwai ena yakavi edaidai. Turaga saka na marama, saka na marama naita. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu ivakamacala vei kemuni na turaga matanitu vakacakacaka. Totoka vakaoti na veika ni vakarautaka nikua. Rogorogo vinaka na veika beka e tiko eso, e nanumi me tou na qai wasea, tou na qai tomana tale ena siga Vakarauwai ka tu mai ni na mai vakacavari na nomudrau mai vakaitavi tiko na turaga veiwekani. Vinaka vakalevu, tou na sema tale yani qo vei turaga iliuliu ni bose. Donu ni sema mai. Vakavinavinaka tiko na yakavi nikua ena vuku ni matabose ni yasana o Lomaiviti, ena vukuna tale ga na turaga na Roko Tui Lomaiviti, eratou vakarorogo toka mai Nasova ena yakavi nidai, na Roko Veivuke mai Koro, Roko Veivuke tale ga mai Gau, Nairai, Batiki. Vakakina o ira na matanitu vakacakacaka, matanitikina, tou na lewe ni bose ni yasana Lomaiviti, na matasureti, na matanitu turaga talai, ka vakakina na iokaoka levu vei ira na turaga ni koro kei ira kece na lewe ni yasana vakaturaga Lomaiviti. Na vakavinavinaka tiko mada ga vei kemudrau Tarisi kei qasenivuli ena vuku ni kena soli tu na gauna oqo. Au sa kaya oti na ikau ni gauna oqo ni sa laveti cake sara ga na vatavata oqo na veitalanoa me baleti Lomaiviti, ka sa dua na ikalawa levu me keitou na qai tovolea me keitou vakuria e muri na porokaramu vata ga oqo, ka tou na qai veisemati tiko kina me qarava o Lomaiviti, ka rawa ni na keitou semata tiko na tiko e Suva me vakarabailevuitaki tiko kina na ka e baleta na yasana vakaturaga o Lomaiviti kei na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Keitou vakavinavinaka tiko na yakavi nidai ni levu sara era sa sureti mai kei na so tale ni na qai sureta ena vula i werewere ni Lomaiviti, ka ra sa mai cau tiko ka drau tale era tu. Keitou na qai veisemati tiko ena vatavata ni veitalanoa ni bose ni yasana o Lomaiviti, na Lomaiviti Provincial Council page, ka vakakina na rawa ni qai vakasirumi tale ga me sa tu tale ga na page ni veiyanuyanu, tu tale ga na drau ni veiyavu ni veikorokoro. Qo e dua na ka ena vukea sara ga vakalevu na nodra sema mai na tu vakacakacaka e Viti Levu, e Viti, ka vakabibi sara vei ira na neimami ka ra sa lai tu mai vanua tani, vosa bibi. Au lai raica tiko ira na vakarorogo na macawa sa oti, eratou vakarorogo sara tiko mai na cauravou ni Lomaiviti tiko mai Golan. Tou bula vinaka tiko na Joni Timoci Lutu, vakalevu na sema tiko mai. Ka keimami sa vakanuinui tu ena ilesu ni veitalanoa na bogi nidai. Mo ni sema mai na rawa ni da vakamatata sara tu ga kina vakabibi na ka e baleta na noda yasana kei na kena toso na cakacaka ni veivakatorocaketaki. E vaka keirau sa kaya tiko na yakavi nidai. Meu sa na cava tu ga kea na neirau cavuta tale ga na vakanuinui vinaka ki Hawaii. Vei kemudrau na veiwatini, na itavi levu drau qarava tiko, sa keimami dinau vakalevu, dinau vakalevu tiko e Lomaiviti. Ena cakacaka ni levu ni kena laveti cake na vatavata kei Lomaiviti ki na vatavata levu ni veiqaravi o drau qarava tiko. Vei keda ga na lewe ni yasana, na vakanuinui vinaka ena yakavi nidai. A maroroi toka mada ga na ivakaro baleta na COVID-19. Kua mada ga ni da basuka sara na lawa baleta na maroroi tiko na noda bula, na maroroi tale tiko ga na veivakatorocaketaki. Na rawa ga na veivakatorocaketaki vinaka ni da lewe ni vanua, a bulabula vinaka. Sa vinaka sara vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na iliuliu ni matabose ni yasana na nomuni mai vakaitavi nikua, vinaka vakalevu. Sa na sema tale yani qo vei iliuliu ni matanitu vakacakacaka. Na vakalevu naita, sa cavuta na vakavinavinaka ni sa mai vakacavari tiko nikua na kena vakadewataki tiko na capital project kece sa qaravi saka tiko mai na veiyanuyanu. Cavuti saka tiko na, kerei tiko na veivosoti ni sa talanoataki umuumu saka tiko ga yani. Ia, sa me vaka ni ra sa mai tatau, era vakamoce saka tiko, sa ra soli oti saka tiko na nodra tukutuku ni vakanuinui vinaka. Na iliuliu ni matabose ni yasana, au sa loloma saka tale tiko ga yani, vaka saka tale ga kina vei ira na wekada era sema saka tiko mai na vatavata oqo. Me ikuri ni loloma mai Lomaiviti ena yakavi nikua, vakarau saka tale tiko ga oqo na nodatou matasere me na vakacavara saka tiko yani na nodatou porokaramu ena yakavi edaidai. Ia na sere oqo keitou sa vota vakabibi saka tiko yani vei kemuni. Au sa solia saka tiko na gauna oqo vei iratou na nodatou matasere me ratou sa na vakacavari keda ena yakavi nikua. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu naita na sere oqo. Na ratou vakarau laga na cauravou na sere ga kei na Qaidamu. Era dau kaya na qase na Qaidamu, na io sa vulagi yani na Qaidamu, mo siga dua ga siga rua mo sa lesu tale. Sa wali macawa dua, sa dredre na nomu biuta na koro na Qaidamu. Ena kena lasa, kei na kena veimaliwai, kei na kena marau. Sa mani buli na sere oqo me vakananumi tu vei ira na veiwekani era dau gole yani, me ra balolo tu ni vakanananu ena vuku ni lasa mai na Qaidamu. Sa mani vulica na sere oqo Masta Taito Vakaciwa, ka laga tale ga na nona matasere na O Vulavula ni Delaidolai. Vinaka naita, na sere oqo sa votai tiko yani vei kemudrau vakaveiwatini, kei kemuni tale ga ni mai Viti. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudrau na turaga. Vinaka vakalevu sara vei iratou na matasere. Sa vakanuinui vinaka tu yani, tou na qai sota tale na macawa ka tu mai. Rogorogo vinaka dina na sere. Vakamoce sara tiko yani vei ira kece na lewe ni koro mai Naqaidamu, ira kece na sema tiko e Naqaidamu, ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Vinaka, vinaka vakalevu saka na veivakamarautaki totoka. Vinaka vakalevu na veikauwaitaki kei na me levu tiko ga na noda veilomani. Vinaka vakalevu saka. Vinaka vakalevu. Vinaka. Sa, ni moce, vinaka vakalevu, sota na macawa ka tu mai.